Tuni a Pasian kammal pulak theih dinga hun manpha i ngah kik manin ah, a masa in a biak Topa Pasian min phat hi. Topa in minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. Khuahun haksat le lungkhamna mangbatna kawmkal le leitung hunte tak ciangin ah, news te ngaih tak ciangin ah, gal le sa, kam khat le kam khat kidona kialte zongin ah, Pasian gam pen hong nai mahmah in ah, Pasian kammal tungtawnin thu tampi a practical in kimu khin ta hi. Tua kawmkal ah nang le kei in Pasian i naih theih man zong Pasian min i phat a, hehpihna hun hong pia lai biak Topa Pasian min thang ta hen. Tuni in Pasian kammal kupkhopte hong na ngaihkhiatsak le subscribe hong bawlsakte tungah zong i Topa Jesu Khrist minin lungdam kong ko a, Topa in thupha hong pia hen. Leitungah a mangthang ding le a beimang ding ahih leh, leitung vai-a i zatte le i sepkhiatte le kalsuannate, i genkhiatte ahi a, ahi hang a beimang lo ding Pasian thu in nungta tawntung a, bek tham lo in ah a beimang lo ding thu pen Pasian thu bek tham lo in ama gam a ding le ama min a dinga i zatkhiatte, i sepkhiatte bei lo ding a, ni khat ni ciangin mu kik ding hi hang. Tua ahih man tuni in ah Pasian in hun hoih hong piak lai-in ama thute ngai thei a, tangko khawm thei a i om pen manpha mahmah hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah i kikup ding Pasian kammal ahih leh i thulu dingin ah sihna nam thum cih thu hi ding hi. Sihna nam thum. Hih tawh kisai in ah sihnate lakah Lai Siangtho a gen khat, Hebru bung 9 tang 27, Hebru a lian 9 a neu 27na ah, mi khempeuh khatvei bek si-in tua nung ciangin thukhenna a thuak uh hi. Mi khempeuh khatvei bek si ding a, tua nung ciangin thukhenna thuak ding hi ci hi. Khatvei bek cih ciangin ah hih leitungah si kikkik nawn lo ding a, hih leitung sihna pen in ah a pianthak kei leh kha zong si suaksuak ding in ah om uh ding uh hi ci hi. Ahi hangin tua pen, tua ah a nungsang ciang a lametna khat om pen thukhenna. Tua thukhenna pen Pasian vaihawmna, Pasian thukhenna ding a, piangthak lote ding a Pasian hehna meidil nihna sihna hi ding hi. Tua ahih man hihte tawh kisai in ah khatna pumpi sihna en nuam masa hi hang. Pumpi sihna, i Lai Siangtho in ei a ding in ah sihna, sihna ci-in ah, ahi hangin Lai Siangtho siamte in hih bangin a khen uh a, aponikos in ah, Lai Siangtho sungah aponikos, pumpi sihna. Ganhingte a pumpi si ding, mihingte a pumpi si ding. Tua pen pumpi sihna hi in ah, i Lai Siangtho i et tak ciangin ah Peter in ah Jesu kiangah bang na gen hiam cih leh, Jesu kiangah nang tawh, nang tawh sikhawm, sihkhawm nading ciang dong ahi zongin kong nial het kei ding hi, a ci veve hi. Nang tawh sihkhawm nading ciang dong kong nial kei ding. Nang tawh ka sikhawm nuam, na sihsihna ka si ding, a ci hi. Matthai bung 26 tang 35na, Mate 26:35na na gen hi. A nungzui dangte zong tua bangmah in ah na ci hi. Tua ciangin ah, Matthew 22 verse 24 to 27. Matthew bung 22 tang 24 pan 27na i sim tak ciangin ah thawhkikna tawh kisai, sihna tawh kisai in ah a gen khat na om hi. Dotna om in ah, mi khat in unau sagih, mi unau sagih pha in ah, a u pen in zi a nei a, tua u pen zi neipa pen si in ah a khang man loh dingin ah, a sih tak ciang a zi pen a nuai a pan tenpih in ah, tua pasal ten pen a banban a si in ah, a neu pen zong in zong tenpih in ah si hi. Tua nungah a numeinu zong si hi. Tua leh vantung gam a om uh ciangin ah, tua numeinu pen kua zi hi ding hiam? Dotna khat om khelkhel hi. Jesu in vangamah kipi kitenna om nawn lo ding hi, a ci hi. Hih lai-ah hih sihna pen pumpi sihna zong na hi in ah, kha sihna zong piangthak lote a ding na gen nuam hi. Tua ahih manin tuni in ah hih sihna tawh kisai in ah Lai Siangtho in mun tampi ah na gen in ah, tua bangin i pumpi pen leisuak kik ding, i pumpi pen si kik ding. Ecclesiastes sungah pumpi pen leisuak kik ding a, i kha hong bawlpa kiangah pai ding hi ci-in ah i Lai Siangtho in na gen hi, Ecclesiastes thuhilhsia sungah. Tua ahih manin i kha pen si ngei lo ding a, i pumpi pen si ding ahihna i Lai Siangtho in na gen hi. A nihna ah kha sihna i cih ciang, hih kha sihna i cih pen i kha pen si lo ding in ah, Pasian tawh kikhen, Pasian tawh tawntung a kikhen paisuak ding, Pasian thangpaihna hell sungah i kha pen om tawntung ding cihna hi. Hiah Thanatos cih kha sihna pen Roma lian 5 neu 12na ah, mi khat hangin khelhna in leitungah hong tung a, mi mawhna hangin sihna piang mah bangin mi khempeuh in zong mawh zo uh ahih ciangin mi khempeuh tungah sihna hong tung hi. Mi khempeuh in ah mawh zo ahih ciang mi khempeuhte tungah sihna hong tung hi. Hih sihna pen bel pumpi sihna banah kha zong Pasian tawh kikhen suaksuak ding sihna na hi hi. Tua ahih manin ah hih kha sihna, hih kha spirit pen Pasian tawh kikhen ahihna i Lai Siangtho ah mun dangah Johan a lian 3 a neu 18 bang zong a na gen a, a Lai Siangtho i sim ciangin amah a um mite in mawhsakna thutanna tuak lo ding uh hi. Amah a um lote pen Pasian ta neihsun um lo ahih manin mawhsakna thukhenna a thuak ding uh hi. Amah a um lote pen mawhsakna thukhenna, Pasian hehna, Pasian thangpaihna thuak ding, Pasian kiang pan hawlkhiatna thuak ding, tua thukhenna thuak ding hi ci-in ah i Lai Siangtho in gen hi. Tua banah John bung 3 tang 39, John chapter 3 verse 36 ah, tua ahih manin Tapa a um mi peuhmah in nungta tawntung ding a, Tapa thu a mang lote in a nuntakna mu lo ding a, amaute tungah Pasian heh tawntung ding hi, a ci hi. Amaute tungah, tua bangah um lo mite tungah Pasian heh tawntung ding hi. Tua ahih manin Pasian heh tawntungna pen meikuang ahi a, Pasian thangpaihna heh tawntungna pen meikuang ahi a, tua meikuang sungah tua mite pen a tawntung in ah kikhul in ah Pasian hehna thuak tawntung ding hi, a ci hi. Tua ahih manin tuni in ah taksa sihna pen khatvei ciangin ah a pianthak leh zong tho kik ding, a pianthak kei leh zong hell gam zuan tho ding a sih phetphet in ah. Ahi hang kha sihna pen ahih leh a pai nading munah paisuak vengveng in ah pianthak kei leh tawntung Pasian thangpaihna munah tuak ding uh hi. Hih lai-ah Rom lian 1 neu 18na ah mihingte in a mawhna le a gitlohna hangun Pasian thuman selcip uh ahih manin van panin a hehna hong kilangin a gimpiakna ding zia hong kilangsak hi. Pasian a um lo mite le Pasian thangpaihna a tuak mite a dingin ah van pan Pasian hehna meikuang hong kilang ding a, tua meikuang a tawntung in ah Pasian thangpaihna thuak ding hi ci-in ah i Lai Siangtho in ah na gen hi. Tua ahih manin hih pen kha sihna hi-in ah Pasian tawh tawntung a kikhenna na hi hi. A thumna, taksa deihna sihsakna. Apoginomai ci-in ah, apoginomai kici ciangin ah i taksa deihna sihsakna poimawh hi. I taksa deihna pen nitenga nial ding, nitenga sihsan ding, nitenga koihkhia ding. Tua pen Pasian deihna banga i nuntak theih nadinga thupi mahmah in ah kisam mahmah hi. Tunin na nuntakna sungah khatvei na pianthak khit hangin na taksa deihna na sihsan kei a, na sihsak kei leh Pasian gam, Jesu Khrist nungzui zo lo ding na hih manin ah Pasian gam tung lo ding hi teh ci nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in ah First Peter bung 2 tang 24, 25na ah eite mawhna lamah misi bangin thuman lamah nungta in i gamtat theih nadingin Khrist mahmah in eite mawhna ama pumpi mahmah tawh singlamteh tungah a pua hi. Ama liamma hangin note in damna na ngah zo uh hi. Note tu bangin na gammang uh a, Ahi zongin note kha nuntakna hong zingin hong kempa a zui dingin hong kiciahpih kik khinta ahi hi. Eite in ah mawhna lamah misi bangin dikna lamah i hin theih nadingin, mawhna lamah misi bangin dikna lamah i hin theih nadingin, Pasian deihna bang i nuntak theih nadingin ah mawhna lamah sih kul hi. Mawhna sihsan kul hi. Mawhna sihsan lopi le mawhna sem kawmkawm a Pasian gamah kiluah thei lo ding hi ci-in Lai Siangtho mun tampi ah kimu hi. Hih lai singlamteh tungah Jesu Khrist hong sihna pen aman i mawhna tengteng puakhia in ah, mawhnopna lungsim khempeuh zong puakhia in ah singlamteh tungah na sihpih hi. Piangthak ta ing ei, ka ut bangbangin gamta leng zong vangam ka tung ding cih pen Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian deihna banga hing ding le mawhna sihsan dingin ah Jesu in singlamteh tungah hong thuaksak hi. Mawhna sihsan lopi a Jesu Khrist hong tatkhiatna na san hangin ah mawhna sihsan in loin Jesu nung na zuih kei leh nang a dinga Jesu sihna pen a meaning, a metna, a hihna tak, a tupna tak sukha lo ding ahih man nang pen Jesu Khrist gupna ah ama sihna nang pen hong tankhia lo ding hi. Tua ahih man tuni-in ah mawhna lam misi bangin dikna lam i hin theih nadingin Khrist mahmah in singkhuam tawh ama sa in i khialhnate pua hi. Ama liamma hang damna i ngah hi ci hi. Rom lian 6 a neu 2na ah mawhna ah a si eite in tua mawhna sungah bangci-in i hing thei lai ding hiam? Mawhna a si mite eite pen in mawhna sungah bangci-in ah i hing thei lai ding hiam? Mawhna bangci sep thei lai ding hiam? Mawhna ah bangci-a gamtangtang thei lai ding hiam? Ci-in ah i Lai Siangtho in Rom bung 6 tang 2, Rom chapter 6 verse 2, Rom a lian 6 a neu 2na na gen hi. Tua banah Kolosa lian 2 a neu 20 pana 21na hih ci-in a gen a, note in leitung thungek pan Khrist tawh a sikhawm uh na hih uh leh bang hangin tua leitung ah a om lai bangin na gamta uh hiam? Khatvei zatna tawh muat pah thei nate ahi mihing ngeina bang a kihilhna le kikhalna lel ahi. Len kei in, ciam kei in, lawng kei in kici thute bang hangin mangin na om uh hiam? Tua nate khempeuh zatna hangin muat nading a piang ding hi. Lawng kei un, ciam kei un. Maw, i Lai Siangtho in lawng kei un, ciam kei un, len kei un cih hihte pen bang hangin ah, hihte ah bang hang nungta lai na hiam? Note leitung thungekte ah si khin na hih bang hangin tua nate bawlbawl thei ding na hi uh hiam? Tua ahih manin ah tua bang na bawlna un note pen muatna hong lutpih ding hi ci hi. Tuni-in sanggam u le naute, hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah Isaiah sungah zong kician takin ah na na gen hi. Isaiah a lian 55 a neu 2na ah i et ciangin bang na gen kik hiam i cih leh, Isaiah 55 tang 2na en ni. A na lo nate a dingin bang hangin na sum uh zang a, hong gilvahsak thei lo nate a dingin bang hangin na sem na hi uh hiam? Keima thu limtakin ngai-in a lim nate ne unla, an limte ah nuamsa in om un. A na lo nate a ding bang dingin na sum a pai a, na sem na hi uh hiam? Hong gilvahsak thei lo nate a ding bang hangin na sum pai na hi uh hiam? Ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Na ta khat na sawl dingin na sawl tak ciang a, hua va lei in ci-in ah, sang va lei in, moh va lei in ci-in na sawl ciang, tua moh bek hong lei lo dingin na val teng tawh talap hiam bang hiam, kova kunza hiam hong lei leh, tua pen in nih vei na sawl ciang tua bangin ah na deih loh teng lei zel leh sawl kik nawn lo ding, sum zong zeksak nawn lo ding teh. Tuni-in Pasian sum le pai hong pia in, neih le lam hong pia a, tua hong piak thuphate pen ama deihna bangah i zat loh tak ciangin ah amah heh in thangpai in ah lungtang na hi. Tua ahih manin ah gilvahna hi lo, muam theih, tep theih, dawn theihte, kham theihte pen tua tengin Pasian hong piak i sum i paite pen zat ding phal lo hi ci-in ah Isaiah 55 tang 2-na na gen hi. Hih hun lai-in gun le kham sum le pai kha thei ding hi. Tun ciangin hihte na huam ta hi. Rom lian 8 neu 13-na ah, Rom bung 8 tang 13-na ah, note in si le sa thu zui-in na nuntak uh leh na si ding uh hi. Kha Siangtho hangin na pumpi uh gamtatna na sihsak uh leh na nungta ding uh hi. Note in si le sa zui-in na nuntak uh leh na si ding uh a, Kha Siangtho hangin na pumpi deihna uh, si le sa deihna uh na sihsak uh leh na nungta ding uh hi. Lai Siangtho in gen hi. Tua man ute naute, nisimin ah Jesu Khrist nung i zuihna ah i si le sa deihna pen hong suakkhia ding a, tuate pen thah pahpah ding, a hun a hun ah sihsak zel ding. Pasian deihna bang, na si le sa deihna bang na nuntak leh si ngeingei ding. Tua sihna pen bang, pumpi sihna in zong zui ding a, pumpi sihna in zui pah ding a, tuate kha sihna in zong zui lai ding hi. Ahi hangin na pumpi deihna na thah a, na sihsak a, Pasian deihna bang na nuntak leh na nuntakna zong hong kum saupi nungta ding bek tham lo, na sih ciangah zong Pasian gam nuam hong bawlsak, Jesu in a bawlsa Jerusalem khuathak Topa in hong luahsak lai ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in sihna i cih pen pumpi sihna, taksa sihna om a, kha sihna om a, taksa deihna sihsanna om hi. Kha gamah nuntak tawntungna i ngah theih nadingin hih leitungah i pianthak ciangin Pasian kiang ciah pah lo ahih manin ah niteng hi nikhua, nisim hi nikhua i taksa deihna pen hong puang ding a, tuate pen a hun hun a thah pahpah ding kisam hi. Daniel a lian 1 neu 8-na, Daniel in kumpipa inn sunga milim biakna sate le zu le khamtheihte tawh a nuntakna a suksiat loh nadingin a lungsim pan khentat hi ci hi. A lungsim panin ah decision bawl hi. Tua bang a bawlna hangin ah ne lo takpi a, a nek loh ciang mi sangin gawm tuam zaw lo a, Pasian thupha pia in ah exam test hong om tak ciangin ah a sang penin pang hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah khamtheih guihtheihte i ciap loh nading, nek loh nading i lungtang pan khentatna poimawh hi. Khenkhatte in ah a tumsukin sia lo a, a pusuakin sia hi ci-in ah Lai Siangtho khawng manin pau thei hi. A tumsuk pen a siat pah loh hangin ah ne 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 cin den cin na gilpi teng, na sung teng na kik ding a, siatna tuak i si pah ding hi lai hi. Tua ahih manin sia hi, a tumsukin zong sia hi. Tua a tumsuk teng hong pusuah khiat ciangin na nuntakna hong kilang ding a, sihna, taksa sihna, kha sihna hong lai ding hi. Samson in nuntakna i et tak ciangin ah a nuapate in a phal loh Filistia mi tawh hong kingaikhia in ah, a tawpna Delilah ang ah hong kual tak ciangin ah a mitte kikhelkhiatsak hi. Tuni in na nuntakna na kha mit, na taksa mit tua thei hi. Tua tawl loh nadingin leitung nopsakna numei tawh kibawlnate zuan lo a nusia thei ding Topa in thupha hong pia hen. Joseph khem in om lai in ah, Joseph in Potiphar zi in a luppih sawm lai in, Joseph in tua Potiphar zi pen taisan hi. A khut pan man lo a, a puan pan man ahih manin ah a puan tualpi suahkhia in ah innkuan lam ah tai hi. Hih lai-ah mawhna khat peuhpeuh nang hong sukbuai nop ciangin ah, hong let sawm ciangin ah, na kitol zawh loh nading pan hong man lo ding a, na kipekkhiat loh leh kipekkhia thei dingin ah lampi hong bawl ding hi. Topa in hong bawlsak ding hi. A pum pan pum kawi leh zong pasal ahih manin ah zo lo mai thei hi. Ahi hang bang hanga a puan pan man hiam i cih ciangin ah, a puan pen, a puan pan a mat ciang a man puan suahkhia thei, tai thei hi. Tunin mawhna in nang zuan hi lo a, nang mawhna na zuat ahi. Taisan in, a munsan pelh lecin gualzo pah ding hi teh. Nuntak tawntungna na ngah nop leh Topa Jesu Khrist tawh kituak a, ama mai-ah na din nadingin, na din theih nadingin, ama thuak bangin mawhnate nusia in ah, cross pua ama nung na zuih leh nuntak tawntungna na ngah ding hi. Tua man hih mawhna sihsan i cih ciangin ah ka lawmte khat zu duh mahmah in ah, zu duh mahmah in zu dawndawn hi. A sih dong ciangin ah a kamah zu kitak in ah si hi. Hong sih khit ciangin ah a pa kingaisia in ah, ka tapa sum nei lo ing a, zu duh mahmah dam lai a, zu ka lei nading nei lo ci-in ah, a sih ni-in ah hahna, a galna kitawi khawm sum le paite tawh a zu va lei in ah bottle thum khawng nga khawng a gei ah tung hi. Bawi aw, hong tho in, na dam lai a hong pia ne lo ci-in ah, hong pia zo lo ing a, na dam lai kong piak ding nei lo a, sum le pai nei lo a, hong pia zo lo, ka kisik lua. Tuni-in ah hih lai-ah kong leisak zo ta, tho in la, zu dawn in. A tapa hong ngawh. Ahi hang a tapa a sih ciang a dawn thei nawn lo. Tuni nang le kei zong mawhna sihsan a, mawhna nusia, mawhna ding khutte kamte zang lo ding Topa'n thupha hong pia hen. Misi tui buak muam cih om ngei lo hi. Misi zatep cih bang om ngei lo hi. Misi zu dawn cih bang om ngei lo hi. Misi sa numei tawh lumkhawm, pasal tawh lumkhawm. Tuni in ah mawhna lam a sia, mawhna nusia, mawhna a ding a sia i hih leh Jesu Khrist a ding a nungta thei ding hi hang. Calvary Cross i Topa Jesu in hong thuaksakna pen utdan a na gamtat a, amah sangin utdan a na gamtat a, vantung a ka tung ding hi thiat a Topa in hong tat hi lo in ah, aman gentheihna liangvai in ah khua-ul sa suak a sih tanpha hong thuaksakna pen en zong tua Jesu Khrist i san tak ciangin ah ama nungzuihna, i taksa deihnate, i lunggulhnate nusia a, ama deihna bangah i nuntak ding deihna aman na thuaksak masa hi. Tua ahih man tuni-in sanggam u le naute, Khristian nuntakna sungah Pasian deihna bangah nuntak theih nadingin ah ni khat ni ciang pumpi si ding a, i kha pen si lo ding hi. Ahi hang kha pen Pasian tawh kikhen vengveng thei hi. Tua Pasian tawh kikhen lo a, a hin kik a Pasian tawh i kigawm theih nading leh Pasian tawh amah bawlsa New Jerusalem khuathak ah nuam taka ama kiangah i om theih nadingin ah, leitung na nuntak lai, ka nuntak lai-in ah, na taksa deihna, na taksa utna, na taksa lunggulhna sihsanin nusia in. Apauginomai, tua taksa utna pen nitengah i thah, i thah, i thah, i thah zel ding hi. Tuni-in i hanthawn nuam hi hang. Topa hong khapsa vangam Jerusalem i lut nadingin ah i taksa deihna tawh i lut thei lo a, i pumpi deihna nial a singlamteh pua ama nung i zuih tak ciangin, ama nung i zuih tak ciangin ama paina gam vangam lut thei ding hi hang. Tuni-in ute naute, hih zakna tungtawnin ah na pumpi hong si ding a, na pumpi sih khit ciang na kha pen Pasian tawh a kigawm theih nadingin, hih leitung na nuntak sungin na pianthak khit ciang, nitenga hih leitung a om na hih manin ah, leitung a om lai hih manin ah, Pasian gam nuam i luah theih nadingin ah i taksa deihna sihsanin that zelzel ni. Tuni-in ah a kihanthawn hi hang. Topa Pasian in a telsiam, a zuisiam dingin ah Topa hong pia hen.